Kami ni debatang na sumurung siang saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami nahina holongan tajakon ma hatani debata bohal namar situhu dihita di bagasan partikianon imana tarenet sian pesalmen bidu 25 ayat 8 rodi ayat 15. Pesalmen 25 ayat 8 rodi ayat 15. Songonon madidok disi sude mahita tumangi hosa pardenggan basa jalan abonar do Jahoba alani di poda hodo dalan natigori tuang kapardosa di parnono hodo uhum tuaka nadangol jala diajar hon dalanna tuaka natar jebol asini roha dohot hasitonga do sude dalan ni Jahoba diakka nama kabiari diakka nama ngaradoti padanna dohot akka panidangionna alani goarmu ale Jahoba sai marpamuati maroham di dosaku hai tung nabal gadoi ise ulaning bawa nama kabiari Jahoba sai na ajar honon nado tu ibana dalan sipil litonna sorang dihasonangan do todinai jala pinoparnai tumean tanoon sogot hasudungan ni Jahoba doaka nama kabiari ibana jala dipabotohon tunasida padanna saitong do mangaranap matakku tu Jahoba ai ibana do mangenet totu sian jorbong ima yanggo sahatna horas madi hama manginang di hamu amanami inanami nahina holongan molotadok marhapor siau kita tu debata tentu di bagasan anak haholongan di rohana ima Kristus Yesus olah ni dia do pandadayota di debata nata haposi di bagasan ngoluta jala sadia gudang do nang hadirion di debata tarajumi mencampuri keberadaan hidup kita jala laut sadia gudang dua mang dohot tamu inang tarajumi hadirion di debata mangaramoti mamasu-masu memberkati ngolutta jala sadia gudang do tapakilalahot debata mengajari kita mengalehod dalan memberi dan membuahkan hikmat di bagasan ngoluta amang dohot tamu inang tentu keberadaan di suku-suku ni adong be jala berbeda di bagasan kita
turpuk jamita dihita di bagas seperti kianon imatangiang. Pray, doa yang paling khusus. Adong 22 ayat. Kebetulan alfabet di bahasa Yunani itu ada 22 alfabet. Kalau kita dari A sampai Z. Jadi sengaja doninna dibain 22 ayat on. Dan seluruh awal daripada penulisan ayat itu dari bahasa Ibrani disamakan dengan ke-22 alfabet itu. Asamura diingot aka sundut nauposo di Hajahudion. Pangiang, doa, sekaligus pergumulan yang paling dalam dari seorang hamba Tuhan, yaitu adalah Daud. Sadana tumakka samang doho tamuinang naboy taida siatangiang naubagas pergumulan yang paling dalam yang disampaikan oleh Daud dalam firman ini adalah yang pertama, dia benar-benar kenal dengan Tuhan yang dia sembah. Takas doa mang doho tamuinang ditadaimana hadirion ni debata nasinopa ni ibana. Totu di padopakon ni mana do panadayon ni mana tuaka pardalanan ni ngoluna dohot akanamasa di pardalanan ni ngolunai jala di pahompari tu debata nani haposanna di bagasa pardalanan ni ngoluna. Haladin lakiban na gusuku kita mang dohot tamuinang molotadok porsea hita tu debata seberapa banyakkah kita merasakan campur tangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Bagaimana mungkin kita bisa melakukan proses perkenalan yang paling intim kepada Tuhan jika kita tidak pernah merasakan bagaimana Tuhan campur tangan di dalam berbagai pergumulan kita. Buado beno tamang doho tamu inang manada debata di bagasa perdalanan ni ngolunta sota pakilalahon hadirion ni debata mangalehon pangajarion na arga di tonga-tonga di perdalanan ni ngolunta. Ay usukum majohamu. Ay buwi terdalani hamu ngulus halamu. Bisakah kita menjalani hidup kita ini? Andaikan kita perkecil, keluarga lepas keluarga atau pribadi lepas pribadi, nggak bisa. Iban nedok di bagasa trupukon bawa nabiar maradopon debata di lehon debata do dalas sipil liton ni. Laki-laki yang takut akan Tuhan, Tuhan akan memberikan jalan yang harus dia pilih. Tina marlapatan do yamang doho tamuinang dangboy hita mardalas sahalak. Mananga hape fasilitas nadong di hita manaboy mamilang-milangi. Tikos do yamang doho tamuinang pangkat itu fasilitas hidup. Dak persuadautna lam tibbo pangkatta lam murado saut hatatta. Semakin kita kaya, kita tidak bisa membohongi, kita semakin gampang mewujudkan apa yang kita rencanakan. Hamoraun hagabeun hasangapon, konektivitas itu fasilitas hidup. Walaupun memang itu Bapak Ibu saudara-saudara perlu. Alai usukum majohamu, boy doi dongatta sempurna. Laho menyikapi hidup ini supaya hidup ini bisa kita nikmati dengan baik. Gak bisa. Hatan itu hatta madok. Saud donatar surati. Nasodung ni ida ni mata. Nasodung binege ni pinggol. Nasohehehe di bagasan rohani zolma. Hido di parade debata dia akan makabiari ibana. Ahomion. Jegodang dua kana terselubung di bagasa perdalanan di ngulutta nasota atusi di paluas debatai masa di ngulutta jala maralo sipata tu pikiratta
Alai ido na dumengga dirajumi de bata asa mabain ngolut dalam dengga tujolo. Alani amang doh taminang pengalaman iman daripada Daud, sebagaimana dia memperhadapkan segala sesuatu yang terjadi di dalam hidupnya bersama dengan Tuhan, dia menjadi murid yang bisa memberikan apresiasi yang sangat luar biasa kepada siapa? Kepada Tuhan. Yang pertama, dia mengatakan Tuhan itu adalah baik. Burjudo Tuhan taing. Sajukat-jukat ta burjudo ibana. Sajahat-jahat ta burjudo imana. Jala mulai dokon si Daud di bagasa trupukon na burjudo tu hatai. Aidak kolan na burju si uruson di debata. Alai ternyata doh si uruson di debata aha na jukkat. Ai usuk kuma doh hamu amang doh tamunang. Ai molo burjudo kita sudah perlu debata di kita. Kalau kita semuanya masuk kepada kategori baik di hadapan Tuhan, apakah Tuhan, apakah Kristus, apakah pengampunan, apakah keselamatan perlu dengan kita? Enggak. Dia mulut apa hobar naking amak tu episteli, ingot tamu do episteli, dia tersurat teh. Nah jelas si Bibil teh tersurat deh. Ya. Jadi epistel itu mengatakan ada dua anak. Anak dari seorang ayah. Anak yang pertama mengatakan setelah ayahnya memerintah dirinya, lao maho tu baliatta. Ahama alus di mana? Dangulau. Saya tidak mau. Ala yamang doh taminang dung di perdalanan di pertikia di rimang-rimang ibana mah. Gabeulo ma ibana. Amang doh taminang dung gabe Kristek kita do namu badi kita. Ay molo tahapor siya di bata di bagas ang ngulut ta sada do na pinangido di bata siya kita muba kita. Molo si Pilibego do amok ta na jolo do Kristek kita tapadaw ma si Pilibego. Alay gudang do pehita maniupi. Gudang do penoaeng mardebata ho jari-jari. Adong be di jari-jari nai. Barani do hita mabukay sonari. Adong bedo pehita nama bed di gijang ni pitutta. Itu. Adong bedo pehita rupanya kepertiga-tiga. Nama bay pelaris. So bodo mang natikos gabe laris manang nadang. Ya. Tergantung kita Bapak Ibu saudara-saudara. Nak kining di do ibana dangolo au. Ai status ta adoraksi Pilibego hita ima alusta. Saya tidak mau. Kristen itu tidak perlu, mengampuni itu tidak perlu, keselamatan itu tidak perlu. Tidak perlu ilah yang lain yang lebih kuat daripada saya untuk membawa saya hidup lebih bahagia. Saya mampu sendirian. Alai dung disadari ibana dang denggak kape sahalakku. Iko na dong dodong aku. Dang boy hape au jala dang tuk hadirioku. Laho mabuan au tujolo asalam hunikmati kurai keberadaan di kebahagiaan di Portibion. Sudah hape fasilitas nadongi dia pejet doi tu hadirioku lao membentuk manopa hadirioku asalam buat tu singolukku. Alai dung disol-sol imana dirina dung gabe Kristen ibana dung menerima keselamatan dung Roma ibana diulahon ibana mah. Amang doho taminang apa yang telah berubah dari diri kita setelah kita menjadi Kristen. Dung perpungu hita dung gabe sita da Kristus hita donang mubadi hita nak kining ro anak nasadanay madokon ahamay olo kula hope. Bapak Ibu saudara-saudara, inilah orang-orang yang dikemas dari segi pengakuan akan keberadaan imani. Inilah kemasan yang luar biasa, yang dikemas apik dan sangat luar biasa. Orang bisa percaya kepada diri dia dan dia adalah menjadi pribadi yang khusus dan dia adalah pribadi-pribadi yang disisakan kepada orang-orang rohaniawan. Itu. Olo hula hope kan status doi. Burjudoi mana? Begeon di elusi. Dia mengatakan, "Iya Tuhan, saya akan kerjakan." Tapi sang Tuhan menunggu pengakuan itu, apapun dia tidak dia kerjakan. Amang doho taminang hati-hati dengan
kemasan kita, yang terkadang kita tidak menyadari kemasan kita telah membawa kita kepada isi yang tidak punya mutu. Isi yang tidak punya mutu. Amang dohot tamu inang panadayon ni si Daud tu debata nakpe godang pergumulan ni ibana takas. Maka tidak konon di mana na parjolo pardenggan basa jalan abonar do Jahoba alani di podaho do dalan na tigori tuaka pardosa. Jadi Yesus datang, Allah datang bukan hanya kepada orang benar, tapi Yesus datang juga kepada orang-orang yang berdosa. Alani nak tuaka pardosai unang pitor asing sikapta. Yemolo jamitan na di hari Minggu tehe tuboru Samariai. Jadi orang Samaria adalah hasil perkawinan orang Yahudi kepada suku lain. Satu yang paling dilarang dari aturan keagamaan orang Yahudi pada waktu itu adalah sinkritisme. Sinkritisme adalah percampur bauran nilai keagamaan. Jadi itu macam dilarang do halak Yahudi sohot tu suku na asing. Jadi molo sohot halak Yahudi itu suku na asing lalu melahirkan seorang anak, itu yang disebut adalah Samaria. Jadi perempuan Samaria itu adalah hasil perkawinan dengan suku lain. Kebetulan dia tidak mempunyai rumah tangga yang bagus. Molodak salah audunga pitu hali imana bercerai. Sudah 7 kali dia marsiram. Dan anehnya Yesus berbicara kepada dia berduaan, berdua-dua. Menurut literatur sengaja do disuruh Yesus sisian nai manu oridahan. Tu baca gelugur tiki. Itu menjadi perdebatan apakah yang terjadi pada proses itu. Alena rumikot sian prosesi pak kata hatayon ni nasida awalnya adalah menyangkut kebutuhan jasmani. Soal air yang diidentikan kepada kehausan secara jasmani. Tapi Yesus berhasil memelintir, jangan memelintir. Yesus berhasil menggiring keberadaan kebutuhan jasmani menjadi kebutuhan rohani. Itu. Tohode kominu pita. Alai Roma Yesus dibuat di mana mapa mikirioni minuman. Sekali kita minum, kita tidak akan haus selama-lamanya. Jadi digiring keberadaan pemahaman kebutuhan dari seorang perempuan yang paling dalam dengan dirinya supaya dia minum air yang tidak pernah membuat dia haus. Ayak sia mang dohot tamuinang di parnonohod do uhum tuaka nadangoli jala diajar hodalan tuaka na tarjebol. Do tarjebol. Amang dohot tamuinang kita sering mengalami pergumulan hidup, dan ketika pergumulan hidup itu terjadi dan berlangsung di dalam hidup kita, kita tidak bisa membohongi diri, kita sering lebih bercermin kepada diri kita daripada yang lain. Bahasa Batakna, jot molo masa sitaonon di bagasa perdalanan ningolutta gumudang dohita mang dohotamuinang marsorminat tu dirita hobar tu akan namasai. Molo masa nama saya itu bagasan ngulutta pitor tasuku do dirita do nasalah tabai. Apakah yang salah yang kita buat? Itu. Jadi tarjebol namar lapatan doi boy do halak mengadupi si taonon bukan karena pelanggaran. Ya. Ay tadok maju mang do hotamuinang si Job mengadupi si taonon dada alani pabahenanna. Dada alani dosana. Jadi kita jangan memponis orang lain ketika orang lain menderita langsung kita memberikan perkalian dan perhitungan terhadap dia. Ayah tok sosongoni marminggu besok hai. Ay mulu marminggu roho torbeha. Masuk dia hodung marminggu ho. Andaikan itu kita balikkan kepada diri kita. Bahasa tok sosongoni noni. Jadi teman daripada Ayub itu juga berkata seperti itu. Aina soti kos doho di jolo ni debata uben naga besongoni di ayeho roy mana madokon asugari adong timbangan kebaikan. Andaikan ada timbangan kebaikan menyangkut saya dibanding dengan kau, mungkin saya lebih banyak melakukan kebaikan daripada engkau. Tapi saya harus mengatakan kepada dirimu, ai ngolutta di portibion
ngolu dihatalupan na ikom majalo ko barto kana masa do manangaha pena pinaluas ni debata masa tu bagasan ngoluta tajalo ma ay Tuhan na tahaposi di bagasan ngoluta dakola tu hatta ditiki hita sonang alai tu hatta doi nang ditiki hita nang ditiki hita menderita amang do hotamu nang horoa adong do pikiran di si Daud taringot tu nama satu ibana ay memang molo tajaha ibana buku pengantar taringot tu terput jami tahun Daud itu merasa sendirian merasa dosa halakna lau mengadupi namasa dung Saud harajaun itu ibana menggatiho si Saul ay proses pergantian Raja Saul melangkah kepada Raja Daud itu sangat riskan ala Saul dang puas jadi Saul adalah raja pertama yang diangkat oleh Allah memimpin bangsa Israel. Ketika dia melakukan pelanggaran lalu Tuhan mengatakan dia tidak layak lagi menjadi raja, lalu keberadaan daripada Raja Saul digantikan oleh siapa? Digantikan oleh Daud. Aledang ngolos si Saul mundur. Itu. Si godang dohita nang deportidio songoni nang dia kajabatatta. Molo taingot gudul taingot mah jongjong. Kebetulan ngadua periode pareses. Dang boy be pareses pe. Tahun naneng robulah 10 mulat nabi manusia gawe pendeta resort bahkan mungkin gawe pendeta fungsional bahkan mungkin pendeta sedang berfungsi ya bisa saja aturan HKBP seperti itu ay mantan eborus peboru gawe pendeta resort itu yang harus diperbaiki kelak apakah memang mantan-mantan pimpinan HKBP bisa ditempatkan kepada posisi tertentu supaya mereka bisa menjadi dewan penasehat di HKBP alai si pikir honon ni HKBP mai amang dohotamu tujolo di pikiran di si Daud do namasa uban na songoni pait ni namasa na guado binuai denggaddo humemehon gelekku denggaddo puda humemehon tu gelekku dong do sada yanakon ni si Daud imana marguar si Absalom termasuk madoho anak naon marsakat na yang menggulingkan keberadaan di kerajaanna baik kok kamu molo anak-anak sendiri molo anak-anak sendiri gabe alona ya kalau orang yang menjadi bagian daripada diri kita yang kita anggap melindungi diri kita tapi dia menjadi pribadi yang menghancurkan masa depan kita, yang menghancurkan popularitas kita, yang menghancurkan jabatan kita. Jadi Absalom itu adalah anak daripada Daud. Ini adalah orang anaknya sendiri yang berencana menghancurkan, menggulingkan keberadaan kerajaan daripada siapa? Kerajaan daripada Daud. Dunginang marnaso ancaman pangaleleyon ay sanga do manang napiga-piga ari moro mi mana di gua tu pangaleleyon ni si Saul nah tapi memang molo tajaha perdalanan ni Daud rap dohot pertikaian ni ibana tu si Saul aya dong do kesempatan ni si Daud dihadihai mabunuh si Saul aledang diulai banai itu alani amang do hotamu nang saya mangarimang rimangi matu diri ni ibana do nasalah hubain udok naking amang do hotamu nang memang dak sude si taonon namasa di bagasa perdalanan ni ngolutta alani pabahenatta alai otsura masa namasa tu ngolutta jalan namasai adul sian pikiratta memang denggad do hita marsormina tu dirita memang adalah baik kita berkaca kepada diri kita lalu merenungkan segala sesuatu yang terjadi ini apa yang menjadi penyebabnya. Amang dohot tamu inang tanga pala di babua di bagasa turpukon ahama nagabe penyebab ni. Alai na taida di bagasa turpukon porsea si tutudo si Daud sia sudia kana masa di bagasa perdalanan ningolutta adonga kasakap nauli na denggan si patupao ni debata di ibana laho mabahin nguluna haporsionna asa lamdenggan tujolo jala di hati dakon di mana doi di ayat 15 saitong do mangaranap mataku tu Jehovah ai ibana do mangenet totu sian jorgo dia benar-benar percaya
Sesakit apapun keadaan yang dia alami ketika itu, walaupun sebenarnya pada dasarnya hati nurani dia berontak terhadap keadaan itu, tapi dia benar-benar mengakui bahwa keberadaan Tuhan adalah satu-satunya Allah pribadi yang mampu menyelamatkan dia. Alani amang dohot tamu inang di kondisi nasi songoni tetap do imana gabe pribadi na biar maradopon Jehovah. Sebenarnya di tiki masa dosi tahun ini disido hita gabe pribadi na teruji. Apakah kita menjadi pribadi yang oleng, atau pribadi yang murtad, atau pribadi yang mengatakan Tuhan itu adalah tidak baik. Jadi kondisi nasi songoni, Daud itu benar-benar lebih mengenal, bahkan lebih menyayangi keberadaan Allah itu sendiri, bahwa Allah itu adalah pribadi yang sungguh-sungguh sangat luar biasa menolong dan mengasihi dia. Allah ini tetap do gabe pribadi na menumbuhkan rasa takut dirinya kepada Tuhan. Jalalas di patorang imana do di bagasa terpukon ayah hado harwa manfaat nih ikon rasa takut akan Tuhan. Jehalak na biar maradopot debatang dia kahalak nasi songonido debata boy mangalehon pangatusion Nahomi secret yang terrahasia dari keberadaan Allah itu sendiri. Jadi orang yang takut akan Tuhan, Tuhan akan istimewakan dia menjadi pribadi yang diberikan kekhususan anugerah supaya dia menjadi pribadi yang boleh melihat pengertian yang begitu dalam akan rahasia daripada Tuhan itu sendiri. Amang doho taminang sebenarnya di sido kebahagiaan ni ala Kristen na paling mahal. Parece sudah tumabu di lala rohamu di Portivion? Enggak. Apakah menteri yang paling enak? Enggak, menteri juga kena tikam. Apakah presiden juga yang paling enak? Enggak juga. Presiden juga setiap hari dicaci maki, dihina. Tapi siapakah yang paling enak? Yang paling enak itu adalah orang yang mengerti apa maksud tentang apa yang terjadi dalam hidupnya bersama dengan Tuhan. Dihalak na tumabo di Portivion imahalak na mangatusi taringot tunamasa di ngoluna rap doho debata. Jadi medang masa besok na do di sijur tuli. Ayah hado maksud mo Tuhan. Iloko iboto. Enggak. Ya. Palowas mana masai masa. Alai bangido matu debata asa di loas ho mangatusi taringot tunamasai rap doho Tuhan. Jemana ngahape na dibuat Portivio Siako, ibu Artami silahkan, dibuat sudah silahkan. Yang menjadi persoalan konsekuensinya, sekalipun itu semua diambil, kita mendapat pengertian yang khusus bersama dengan Tuhan. Apa maksud dari semua itu? Si Job dibuat do geleng sudah, si Job dibuat do durbiane sudah, si Job dibuat do artane sudah. Alai pakai tidak konon nih, si Job taringot tu debata luar biasa. Hale amang debata molo taringoti hape taringot tuho na salilingon holan na manaringoti hodo audisi alai sianakka na hubegedo hape. Itu indahnya Job itu. Selama ini saya bercerita tentang kau, Pareses itu gini loh, dia ganteng orangnya, mungkin seperti itu kan. Dia berkhotbah bisa-bisalah seperti itu. Itu mungkin hanya melalui pendengaran kita, itu mungkin hanya melalui pemberitaan orang. Kira-kira begitulah Job memberitakan Tuhan waktu itu. Tapi setelah semua kejadian demi kejadian dia alami di dalam hidup dia, daksian halak be hupabua tu halak taringot tuho alesian na hupakilalahod ma taringot tuho dingoluku gabe hupabua ho tu halakan itu. Amang dohot tamu inang, marilah kita menjadi pribadi yang terbuka tentang hidup kita. Bican adong dope umur 3 tahun naik, tapaloas ma pribadi tak terbuka. Biar semua terjadi, tidak menjadi masalah. Asal ma berusaha kita ma bain ngoluta denggan. Asal ma unang ngalani hita rosi takonot tu hita. Ayang gua lana songoni na mangului gabe masa na masa. Biar saja dak perdulit dai. Itu alani amang dohot tamu inang, orang yang takut akan Tuhan, dia akan menerima pengertian yang begitu dalam
tentang rahasia hidup. The secret of the Lord is with those who fear man. Gitu. Jadi halak na biar marado perdebatan di sido ibana gabe menjadi pribadi yang khusus bisa menerjemahkan akan apa yang terjadi dalam hidup dia. Napa dua kon halak na biar marado perdebatan dialah yang menerima petunjuk hidup. Lakini kudo amang dohot taminang dak sude tatusi. Hidup. Sude do hita marsakap gelektan na enggabe songonon na enggabe songonan. Tapi terkadang enggak seperti itu. Tuhan kasih jalan lain. Hidup. Gudang do hita na jolo bercita-cita ikut di daerah songonon mahita jalai ikut gabe songonon. Bukan seperti itu. Kamu bercita-cita tapi yang menentukan adalah siapa? Tuhan. Kita hanya pribadi yang merancang tapi yang memancang adalah siapa? Tuhan. Ada kalau ngamang dohot tamu nang buih hamu sahat turat para paton. Irimang-rimangi hamu doi. Buih hamu sahat turat para paton. Audak kya marangan-angan au senda jolo gabe peddi tau. Polisi dua moku. Inokku bertiga-tiga. Saya tidak pernah mimpi saya menjadi orang yang bisa berkhotbah di tempat ini. Ya, kan begitu. Dan mungkin saya tidak pernah mimpi akan pernah tinggal di Rantau Parapat ini seperti itulah. Jadi hita memang dohot taminang, boy hita tinggal di Rantau Parapaton. Sudah hita tong mandok, ini mujizat Tuhan. Dan itu adalah bukan rancangan kita. Dan Rantau Parapat ini menjadi tanah kanan bagi kita. Itu. Tanah kanan do. Alani pas rohaku gerejaun songonina maulina. Tu tahun nanengro ikon nadong do komitmen di hita boy ta pasidungon jala ta resmingon. Jala tung macai strategis tempaton. Ido nak kini kuatai hami tuang pendeta resort sugari dokter 200 juta nai. Ini direhab aja wisma ini. Yakinlah Bapak Ibu Saudara-saudara, dari semua wisma tempat pesta yang ada di Rantau Parapat ini yang paling strategis adalah bukan yang lain ini. Porsia mahamu, ingat tamu mahataki. Tempat melakukan adat istiadat yang paling strategis, bukan yang di sana, bukan yang di sini. Ini yang paling strategis. Yang menjadi persoalan mungkin desain kita yang perlu kita perbaiki. Desainnya perlu diperbaiki, bagak metok tabaida. Ini dong. Mulu bagak tabai non pasti orang tertarik. Tabai ma fasilitas nak. Mulu tabai meja di son, tusan, wetok kami nak sekitar 200 meja ke sana. Papat jo tabai. Tajalo iji tu dinas kehutanan lo babuhau. Bisa. Tadi saya dengar. Dak pola dia speson. I don't know model kain kasa. Kain kasa itu aja dibuat ke sana. Diundang aja orang yang punya insting yang dalam menyangkut soal apa? Menyangkut soal seni gitu. Jadi tidak selamanya beton. Kalau tegak titik yang nau di mana, tak atur lengkap. Ini pasti dikejar orang. Porsia mahamu ini yang paling strategis. Dan 5 tahun lagi ini menjadi pusat perhatian orang lain. Alani secara khusus di jami tahun dohonok kudo mulai tu kamu panitia. Di hamu kama name ina name nang mangalehor roha. Dak kamu bina pinikiran muna salpu nama hamu salpu nama au. Halai si pikir honot taise generasi ta. Jalengot tabuma pabuabuan nina torop doi. Jadi di Jerman danga kagabber dibayar di gereja. Memang ikop pabuat tadu di si. Palas-palason na jolo di subbako padita robe sila MTH. Alenga mate ni mana. Itu yang ditulis. Jadi tidak gambar yang ditulis. Jadi mulai berek kamu amang dohot tamu nang nah di Brastagi sana ada di situ tempat retreat daripada gereja Batak Karo. Jadi rumah itu ada rumah di situ beberapa sumbangan dari Majen dan ini. Sumbangan dari ini. Setiap rumah itu lihatlah di situ. Jadi lapatannya memang itu menjadi secara tertulis atas komunikasi yang begitu dalam antara pribadi tertentu kepada Tuhan dan itu diingat oleh siapa? Diingat oleh generasinya. Jadi diboto akka sudut na upudi muse.
Naking ido amang dohot tamu inang dia akan menerima petunjuk hidup. Jehalak na biar marado perdebata dia akan menerima petunjuk hidup. Dan mardala sahalakna dan dia akan menjadi pribadi yang merasakan campur tangan Tuhan yang sangat luar biasa di dalam keberlangsungan hidup itu sendiri. Nah berikut amang dohot tamu nang dia akan menjadi pribadi yang bisa merasakan kasih setia Tuhan senantiasa membimbing dan menyertai dirinya. Nah terakhir amang dohot tamu inang, orang yang takut akan Tuhan, perjanjian Tuhan akan dirinya akan diwujudkan. Jadi perjanjian yang saya tahu bahasanya adalah covenant. Sebenarnya mang molo bagas kita mengatusi hapor syauta. Sudah do kita neko berkesimpulan sebenarnya Tuhan punya janji untuk semua orang. Ima tadok tugelektai. Saya hanya mendidikmu supaya kau mengenal Kristus. Tapi ingat nak, carilah dalam hidupmu. Tuhan pasti punya janji dengan engkau. Apa janji itu saya tidak tahu. Apa janji itu hanya kau yang tahu. Apa janji itu akan diwujudkan melalui hubunganmu yang paling dalam bersama dengan Tuhanmu. Sekalipun engkau harus menangis, sekalipun engkau harus tertindas, sekalipun engkau harus berperang terhadap dirimu sendiri. Tapi ketika engkau menjadi pribadi yang percaya seutuhnya kepada Tuhan yang menjadi sang pemilik engkau, janji itu akan diwujudkan. Jadi amang dohot tamu inang sudah hita na pengudison adong do pada nidebata tu kita. Yang menjadi persoalan apakah kita tahu apa janji itu? Apakah kita menjadi pribadi yang layak menerima perwujudan daripada janji itu? Kita yang menjadi pribadi yang tahu tentang itu. Si amang dohot tamu inang porsia doa wadong do janji nidebata tu hamu sude. Na mangalehor rohana pikiran na hamu akan tua-tua dohot akan kebetula kareju hamu dison baik sebagai tentara manang sebagai abri guru penes do lana kana asing bicar disok kamu di lau kamu roha do pikiranmu lau pasaut tok pembangunan di Zoron. Ingat ada janji Tuhan buat dirimu yang kamu akan peroleh hari ini dan juga generasimu untuk hari yang akan datang. Mang dohot tamu inang ima kebahagiaan. Jadi ido na pinakilalahon ni si Daud. Masa penama sai diar sahi geleng na bagaimana? Diar sahi dongan sa parkarejo bagaimana? Tung macai pait dia imana? Laho mangalugahon luga ni harajau ni, laho manguluho bangsaon. Tapi dia adalah menjadi pribadi yang tidak pernah tercerai, marsirang sian debata. Posdoro aku amang dohot tamu inang lam porhot lam apit keberadaan ni huriaon keberadaan ni hita sudi ruas tu debata tadi ngot tu janji si pasahaton di mana tu kita dungi persaurata lam porhot tu ibana asa dileho pangajarion tu hita asa tatu si dia si pilitota asa dia pulih hita jalataboto maksud do tujuannya kana masa nama olta atusi di bagasa perdalanan ning ulunta. Kalau ni sudah lelangon unang beong anon damula kon itor tabu amal 5 beses halak saya tersidung pas rohaku kebetulan roh dan nasugot aul udah ngarong rojolman narohku alai porsia doa ini hujan berkat lah bagi kita udah pangalabohi mamang dohot tamu inang salam labok pakilalatta somalna molo diari udah songonon tumbuh hape jolma marapi-api marjamita ala ni labokna memang lam tabodo modom di jabuni Tuhan ini alai huide dangarok pola namo dohodok kita tajakon ma jamitaon kabebohal na arga di ngolunta amen martangiang mahita mauliate madi huwale Tuhan di jamita na uli naung tinariat commo do pakame di bagasa partigian minggu sadarion asalam marsiajar mahami di sudia kana masa di ngolunami manadda hadirionmu iseho dalam marhitei gabe pribadi na totong mahami Tuhan marpos ni roha tu adopanmu manangaha pena masa hula hami molosian unduk doho serep ni rohanami Tuhan tidak kon hami saluhut na masa marhite hagaleon nami jala tukso taluk do hadirion nami boy gabe ias sohodongan nami di ngulu nami rade mahami gabe pribadi na mangido ampun hasesan ni dosa tua dopan edang adok kami Tuhan na somar dosa na sohya madabu na sohya terung di
di bagas sa perdalanan ng uluna. Mula tayo madihuwal Tuhan debata natakas burju parholong jala na mangain hadirion namin asa gabi taluk porsea dua depan kulon namin sa dario pasahaton namin tuho lasma rohanami marhite pangalehonon ni rohanami disudi kami na pungudison asiroham Tuhan tabay paso-paso dia karwasmon mulodong adong ka pergumulan na bagas nasotar pabuabuan ni nasida manak tuwi si alay holat tuho ale Tuhan pargugoy dongani apuli nasida di bagasan asim saat yo maulon nami ale di bata manami di bagasan kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.